Үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр, бүгүн кинолетопись Якутия биэриибит Улуу Кыайыы 80 сылыгар ананар. Устуудьуйабытыгар ыалдьыттыы кэллэ Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, Советскай Союз Геройа Федор Матвеевич Охлопков, төрөппүт уола Роман Федорович Охлопков. Үтүө күнүнэн, Роман Федорович. Үтүө күнүнэн. Эһиги аҕаҕыт Сэбиэскэй Союз Геройа. Ийэҕит Анна Николаевна 10 оҕоҕо күн сирин көрдөрөн герой ийэ. Онон дьэ бу эһиги дьиэ кэргэҥҥэ икки дьоруой. Онон арааһа оҕолоругар даҕаны бу дьоруой дар оҕолоро диэн үрдүктүк ааттанан эппиэтинэс буолуо. Дьэ, төрөппүттэрин хантан хааннаах, кимтэн кииннээх, туох идэлээх дьон этилэрий? Биһи аҕабыт уонна ийэбит иккиэн билиҥҥинэн Томпо оройуонугар Кириэс Халдьаайыга аҕабыт төрөөбүтэ. Ийэбит бу же оройуон иһигэр баар Саһыл нэһилиэгэ диэн сиргэ төрөөбүтэ. Аҕам почта таһыытыгар үлэлии сылдьыбыта, сэрииннэнэ. Оройуоммут сыантара уол хаҕана ытык көл этэ. Ол онно киирэригэр тахарыгар аара айаннаан иһэн өрүс Алтан өрүс уҥуор Хаадьыма диэн сиргэ ол Биһи ийэбит эһэтинэн олорор, онно баран иһэн сылдьаллар, кэлэн иһэн сылдьаллар. Онтон билсиһэн бараннар 1936 сыллаахха ыал буолан атынан баран тиийэн көһөрөн аҕалар кириэс хозяйка. Бу Федор Матвеевич онтон Саха сиригэр кинини билбэт киһи суоҕа буолуо. Кини бу Советскай Союз геройа буолбута, ол эрэн дьон өйдүүрүнэн отой кэнники бу герой албан аатын ылбыта дии. Бу хайдах этэй? Ол туһунан кини кэпсиир этэ дуо? Кини биһиги аҕабыт сэрии туһунан ахтан төрүт кэпсээбэт этэ оҕолоругар. Наһаа ыараханнык ылынар быһыылаах этэ. Ол иһин төрүт кэпсээбэт. Кэнники кэпсээһининэн буоллаҕына, кинигэ уһурулларынан, киинэҕэ көрөрбүтүнэн ити журналистар, суруйааччылар ыйытахтар онно кэпсиир эбит этэ. 1944 сыллаахха өссө сайын герой түһэрэллэр. Ол докумуонун биһи дьоммут убайым Николай Петрович архыыптан булан турар. Ол герой аатын ыларыгар Саха сириттэн соҕотох кини алта геройга түһэрбит дьонноругар, кыайыы баһылыгар ити үтүөтэ Кустуров Дмитрий Васильевич диэн биһи суруйааччыбыт аҕабыт туһунан кинигэ суруйбут киһи. Ол хаҕана кини аҕабыт сэриигэ сылдьыбыт туох бар наҕараадатын, туох бар представлениетын докумуоннарын хомуйсан, арый обком партия туруорсан, бэйэтэ Москваҕа баран аҕыйах хонук хаалбытын кэннэ нэһилиэ успейдаан кыайыы булан иннинэ бу кыайыыны аан бастакы бэлиэтээһин этэ 20 сылга Россия үрдүнэн ол онно ол сэрии саҕана геройствоны оҥорбут дьоннор түһэриллибит дьоннору бастаан ол герой оҥорбуттар диэн Москваҕа баран ол ол түһэриллибитигэр бу 1965 сыллаахха ылбыта. Онто Роман Федорович, бу биһиги киин архив ол эбэтэр Саха сирин дьоно-сэргэтэ эрдэ уһуллубут кино докумуоннарын буламмыт бэртиэр архивтыыбыт. Биһиги фондабытыгар 1948 сыллаахха Илин Сибиирдээҕи кино студия бу Советская Якутия диэн документальнай киинэтэ баар. Бу документальнай киинэҕэ Федор Матвеевич бу эдэр булчуттарга дуу тайҕаҕа сылдьар. В тайге мы встретили прославленного охотника, знаменитого снайпера Федора Охлопкова, уничтожившего 429 фашистов. Теперь он обучает молодых охотников меткой стрельбе и искусству ловли зверя. Бу көрөр кадрбытын эн ханна уһулдубута буолуо дии саныыгыный? Ити биһи аҕабыт төрдөн аҕа сыллаах өссө герой буола илигинэ ол эдэр булчуттар слеттара быһыылаах. Онно ол эдэр оҕолорго чаахааны хайда иитэргэ ону көрдөрөр. Онно тыыннаахтыы аҕабыт уол сэрии кэнниттэн киинэҕэ уһуллубута архыыпка манна уурулла сылдьара наһаа үчүгэй. Онтон аны бу герой буолбутун кэнниттэн бу иккис киинэбитигэр эмиэ бу көстөрүгэр киниэхэ бу сааны туттаран эрэллэр бу правительство Саха АСС правительство бу ханнык түгэний? Ити аҕабыт герой буолбутун кэннэ Александра Яковлева Овчинникова бэйэтэ тус бэйэтэ икки уостаах сааны аҕабытыгар. трибунаҕа таһааран герой буолбутугар онно туттарбыта. Булт саата. Ону биһи оҕо сылдьан ол аҕабыт аҕабытыгар биэрбит саалара уонча тука барыта барбыт я толору. Ону биһи оскуола оҕолоро улаатан бараммыт, куобахтыы диэн бараммытар аҕабыт саатын көҥүлэ суох бары үгэн бултуу барарбыт этэ. Ол прикладыгар барыта маннык суруктаах кимтэн ким аҕабыта бэлэхтээбит. Федор Матвеевич, онтон бу эһиги бииргэ төрөөбүттэр туох идэлээх дьон буолан таҕыстыгыт уонна бу ити эн патриотическай иитиигэ биһиги кэлэр көлүөнэбитигэр, бу дьоммутугар-сэргэбитигэр, эдэр ыалларбытыгар тугу дьоҥҥо тугу сүбэлиэҥ этэй? Дьэ биһи оҕолор бары үөрэхтэнэн орто анал үрдүк үөрэхтэнэн бары үлэһит буолбуппут. Ордук тоһоҕолоон этэхпинэ улахан убайбыт Иван Федорович уол кэнники министерство финансов өр сыл үлэлээн отличник министерства России буолбута. Оттон мин убайым Николай Петрович заслуженный учитель ЯССР, почетный работник Российской Федерации, быраатым аҕабыт аатынан оскуола өр сыл дириэктэрдээбитэ, уол саҕана оскуолабытыгар аҕабыт аата иҥэриллибитэ, хаҥа таас оскуола тутуллубута, ол кэмҥэ дириэктэрдэ олорбута, бэйэтэ заслуженный работник Республики Саха Якутия по образованию уонна туохха Российской Федерация үс оҕо Россия почетные работники по образованию. Бэйэ семьяҕа хос аат диэн буолбатах, аат биэрэллэр соседтарбыт улахан дьоннор дьоруйдар диэн. Тоҕо дьоруйдар диэтэхпитинэ, ол аҕабыт герой, ийэбит герой. Ол аҕабыт ийэбит герой, аҕабыт ийэбит 64 сыллаах, аҕабыт 65 сыллаах ол кэмҥэ ынахпыт ньиэрэ игирэ ньиэрэ төрөтөр. Оннук ол иһин дьоруойдар дииллэр. Онно булан оҕо диэн төркаамат эбит. Ийэбит оройуонна хаһыат нөҥүө эмиэ герой ийэ буолан баран эдэр ыччатыгар сыл эппитим. Ол ийэбит эдэр оҕолор кыргыттарга наһаа үчүгэй ийэ хайаан да ийэ буолуон оҕолоргутун үлэни таптатан үлэ дьону ытыктыы гына иитин диэн аҕабыт кэнэ эмиэ оннук. Наар үлэһит буолан, үчүгэй үлэһит буолан ытык кырдьаҕас дьону ытыктаан, үлэһит дьону ытыктаан иккиннэрин итиччэ оннук. Федор Матвеевич аатын биһиги саха дьоно үрдүктүк тутабыт. Онтон кини төрөөбүт-үөскээбит ол Томпотугар кини аатын үйэтитиигэ туох үлэлэр ыытыллалларый? Саха сиригэр аҕабыт туһунан тахсыбыт алта кинигэ баар. Ол кинигэни барытын мин Пушк библиотека ити библиотеканы кытта кэпсэтэммин оцифровка оҥоттодум быйыл. Уонна быллана хаамай тугу диэн этэх ити аҕабыт аан бастакы кэһиригэ тиийбитэ Москва анныгар. Ол онно Ржеп хааннаах кыргыытыгар Ржеп туһунан киинэ баар. Диэн ону билэр дьон эһэрилэспит дьон этэллэр дьиҥнээх мясорубка тыһыынчанан киһи утарыта ыстыыкка автомакка киирэн бомбаҕа киирэн бараннар аҕыйах биир-икки киһи таххар. Биһи семья оҕолоро мин племянниктарым Коленька диэн баар бырааттарым бараа диэбиттэр мин бараа диэбитим ол иһин мин администрацияны көрсүбүппүт администрацияларын наһаа үчүгэйдик көрсүбүттэрэ тоҕо постпредстволар иҥнэ кыттыспыттар бэйэннэрэ Москва кэннэрэ ол онно Ржевка аллея героев диэн баар ол онно маннык барыта стелла барылар ааттар геройдар ол Ржеви көмүскээбитиннэр. Онно биһи аҕабыт аата суох этэ. Биһи дьиэбит кэннэ уонна постановление таһаараллар Совет ветеранов. Ол таһааран баран ол иккис сылга кэлбиппит уже хаҥа стелла турар аҕабыт аата. Ону биһиги кэнники ити аҕабыт аатынан республиканскай российскай күрэхтэһиилэр баалламмат тардыытыгар. Ону аҕабыт аатынан бу күрэхтэһии ыыттылар. Бу хаҥа истребитель истребитель оҥордулар. Хаҥа ити. Ону ити ким бэйэбит биһи президеммит уонна ким Трутнев кэлэннэр бары хаҥа арыйбыттара, оҥорбуттара. Онно аҕабыт аатынан российскай күрэхтэһии ыыттылар. Дальнай снайперскай стрельбаҕа снайпердар күрэхтэһиилэрэ. Уонна аҕабыт аатын үйэтитии Поклонной горе туох туохха аҕабыт туга специально бар сухогруз партийсигэ оскуолаҕа биэрдилэр ити ким Шторов Вячеслав Анатольевич баара даҕаны хаҥа оскуола таас дьиэ туттулар аҕабыт аатынан буотун наһаа үчүгэй буолла биһи дойдуга бу Дьокуускайга эмиэ уулусса баар Охлопковатына дойдубутун элбэх аны памятниктар бааллар. Билин аны памятник боппуруоһугар үлэ бара турар. Ол Ржевкэ кыттыспыт дьоммут тустарынан бэйэбит биир дойдулаахпыт скульптор Сипсэ Василий Яковлевич иҥин сүүрэн-көтөн намнар Ржевкэ ветераннар олор кэпсэтэннэр снайпер аҕабыт кыыһынан. Федор Матвеевич аата үйэлэргэ ааттаннын, эһиги кэнчээри ыччаккыт курутун даҕаны эһэлэрин, төрүттэрин туһунан киэн тутта ааттаатыннар. Бар дьоҥҥор кэс, кэс тыл курдук алгыс тылынан эбии тугу этиэҥ этэй? Биһиги сир үрдүгэр олорор киһи аймахха саха ырыатын тылынан эттэххэ, сэрии буолбатын, хаан тохтубатын, эдэр ыччаппыт курутун хайдыылаах буоллун, эйэлээх олоххо олордуннар. Онтон биһи билэрбитинэн киһи олоҕун историята барыта кыргыһыы барыта сэрии, ол иһин буоллаҕына ханнык баҕарар түгэҥҥэ Биһиги уолаттарбыт, биһи эдэр ыччаттарбыт курутун аҕа дойдуларын, бэйэлэрин дойдуларын, Россияны, Саха эрин, бэйэтин дэриэбинэтин, бэйэтин дьиэтин, бэйэтин кэргэнин, бэйэтин оҕолорун көмүскүүгэ курутун бэлэмнээх буоллун. Ол гынан баран, сэрии буолбатын, хаан тохтубатын, курутун эйэлээх, үчүгэй, сырдык күннээх, үчүгэй айылҕалаах дойду олоруохха. Роман Федорович истиҥ кэпсэтиигэр махтанабын. Эһиги көрдүгүт кинолетопись биэриини аныгы биэриигэ көрсүөххэ диэри.